Vivo X50 ini menurut saya cukup menarik. Apalagi lebih menarik kalau kalian sekarang cari nih di toko online. Sebenarnya harganya tuh bukan 6,999 juta, tapi ada kisaran harga 6,1 sampai 6,3 juta. Sampai video ini dirilis ya, harganya kisaran segitu. Dengan rentang harga segitu menurut saya cukup bagus dan kalian bakal dapat 3 hal ini. Oke, di sini Fadil langsung aja kita bahas. Yang pertama, sleek dan premium, katanya. Yep, si X50 versi regular ini dibalut dengan bahan yang premium ya, walau 6 jutaan. Tebalnya tuh cuma 7,55 mm. Beratnya walau pakai bahan kaca, cuma 173 gram. Beda 1 gram dari Samsung Galaxy A51 yang pakai bahan plastik. Terus si layarnya tuh pakai panel AMOLED. Juga katanya pakai teknologi COP yang buat bezelnya tuh tipis. Dan nanti kita lihat apakah dengan bodi yang tipis dan ringan ini malah jadi ringkih atau beneran solid. Nanti kita bahas di review. Kedua adalah Sony IMX598. Walaupun ini gak punya teknologi gimbal, ini pakai sensor yang sama kayak X50 Pro ya, yaitu Sony IMX598. Sensornya tuh punya aperture sampai 1.6 yang harusnya pandai buat ambil cahaya. Nanti kita lihat apakah salah satu fiturnya yaitu Extreme Night Vision tuh cuman gimmick atau beneran ekstrim. Gak satu dua lah yang ngeklaim ponselnya tuh fotografi ponsel, tapi ya hasilnya B aja. Kamera tersebut ditemenin sama 13MP portrait lens, 8MP ultrawide, dan 5MP makro. Jangan lupa juga kamera selfie-nya 32MP ya. Ketiga adalah Snapdragon seri 700. Nah, si Vivo ini tuh percayain ke prosesor Snapdragon 730 tanpa G. RAM-nya tuh 8GB dan internalnya 128GB tanpa ekspansi SD card. Lalu baterainya itu mencapai 4200 mAh. Nanti kita lihat apakah dengan spek ini yang dibalut di body super slim bakal ngasih pengalaman yang menarik atau enggak. Dan kita lihat apakah ini beneran ponsel buat fotografi yang stylish atau ini tuh cuman ponsel yang bagus di luarnya doang. Oke, nanti kita akan tahu jawabannya di review berikutnya. Jadi jangan lupa buat komen, share, like, subscribe, lalu nyalain lonceng notifikasinya biar gak ketinggalan reviewnya. Oke, di sini Fadil, peace out.